Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Tua-tua jadi janda. Bingung jadi janda. Hei! Gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki meribad. Asal menonton lenong netek dulu. Berbagi netek marah-marah. Kalau dibagi emang saya motor dipakai terus. Janda lah. Punya laki 9 mati semua. Kemarin ada yang mau. Dodo, lu kenal sama gua, Dok? Udah kawin, Dok. Dapat berondong. Kawin gua, Dok, lu. Lu tahu gua kawin lu? Siapa? Lu. Siapa kawin? Gua. Abang. Iya, abang. Lah, perempuan abang. Perempuan. Lu perempuan? Iya, gua. Ih, perempuan ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua belum belako. Lain lagi dok gua, Dok. Ini sebenernya siapa sih? Mas Saman dok gua. Mak. Hah? Mas Saman? Iya. Mas Saman perempuan? Ada perempuan gua. Perempuan mana? Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Dok, lagi kawin ngenyot ke bawah ke bawah derek. Ada di bawah. Iya. Kok ada 3 itu? Yang lebih hati. Lebihnya panjang amat. Bukunya bego, bukunya potong. Mari saya ngotong. Ayo mati ini ngotong. Jadi ini sebenarnya siapa ya? Mas Saman tuh gua. Mas Saman? Iya. Mak. Hah? Coba madep mari. Iya, iya. Iya, Dok. Iya. Coba madep ke sono. Bokongnya nggak bolong ya? Ya, bokong diladak gua. Jadi Mas Saman dia? Iya, Dok, gua. Iya. Itu mata emak ada 4. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata, Dok. Apa? Ini namanya lato-lato. Mak mulutnya kuncup. Dok. Iya, iya. Nah, kawin berondong mah, Dok, enak nggak enak, Dok? Iya. Emang mak masih mau kawin lagi? Mau, Dok, sebenarnya gua. Nih ada nih, Mak. Saya jodohin dah. Orang mana, Dok? Orangnya tua sama tua, pengen nyari jodoh yang tua. Gitu, Dok? Iya, orang ya lumayan dah. Yang penting sayang sama gua, Dok, lah. Ih, benar, ntar saya jodohin. Orang mana, Dok? Orang Pelonco. Iya, dekat rumah gua. Iya, emang dekat. Emang nggak tahu? Nggak tahu. Namanya siapa, Dok? Wacim. Wah, orang tua gua lah. Cuma jeruk ketemu jeruk. Benar, dah. Waduh. Waktu itu, Dok, gua kawin, Dok, cuma dapat berondong, Dok, umur 40. Waduh. Dok, kerjaan kenyang, Dok. Waduh. Malam pertama, Dok. Iya, iya. Gua udah telanjang aja. Waduh. Iya, Dok. Gua kecil, Dok. Ayo. Itu kan kerjaan laki gua, Dok. Ini pantat gua keluar asap, Dok. Ayo. Asap tambah pada nepung semua. Sama sama rumahnya kebakaran. Laki gua mah begini aja. Pantat keluar asap. Ih. Olinya kering kali. Lu amat baru ini. Ini motor harus tamat begitu, Tuh, olinya motor kering. si Yasin, no. Keluar api, sial. Ya motor begitu dibawa kok petak-petak, petak-petak motor. Ini orang sampai keluar asap. Iya, kenceng-kencengnya itu ini laki gua. Aduh, tetangga pada lari ke rumah gua bawa air, kan. Aduh. Geli jadinya. Bener nggak? Kita kan umur kita kan 60. Iya, Punya laki Umur 40 kenceng do, kenceng di, kenceng jangan dah. Mana kaki gua sebelah kiri di keranjang diikat. Aduh gua nggak bisa uik do. Lu kasih aja diikat di ranjang. Weh, rumah gua udah balik kalau lama dulu. Lu masih kilap. Ih, bohong, gua kedelin. Weh, lu masih kilap, balai. Ini gua kena geblek kali. Weh, pada balik gua ajak-ajakan. Gua kalau mau mundur malah gua meledak. Sebaliknya bagaimana, Mak? Rumah gua mah ada gambarnya, gambar gua, Dok. Ya, ini mah bukan, Dok. Gua keren dadak. Mak kan rumahnya gubuk juga. Iya. Emang cirinya ada apanya? Ada becanya. Becanya di belakang sekarang. Ya, sama yang nyorong ke sono. Iya, tadi gua kalau obat mah kegebok. Ayo turunin rumah gua yang mana? Tuh rumah. Tuh. Pas didorong ke depan mah itu ada itu. Alir, alir. Becanya. Woi. Aduh, mana gua pengen kencing lagi. Pas becanya didorong ke depan mah itu ada. Iya, bego. Lah, Mak, salah sedikit mah nggak apa-apa, Mak. Aduh, Di gua sini. bingung rumah gua udah gila. Aduh, iya becanya itu kelihatan. Emang Mak tukang beca? Jangan ngomong dong. Alur sih bener nih anak. Orang nggak tanya, Mak, siapa keluar. Gua keluar kalau kopi udah habis karena beli angka. Kalau gua nggak meledak. Kemarin Pak Jijek nih. Kemarin Pak Jijek ditambang kaki gua. Aduh, nggak bisa nggak amat. Aduh, konternya lain. Mantu cucu lah. Lama sakit. Lu mau bilang ke gua, gua geki gua lu. Gua punya noh. Gua bilang mana? Bawa ke rumah sakit. Bawa ke UGD apa? Bawa UGD dong ya. Iya, iya. Nih dong sebenarnya gua jodoh. Iya, iya. Punya anak dua. Punya anak dua. Iya. Mana anak gua yang pertama meninggal tuh. Sekarang tinggal serintik, cucu tiga. Jadi sekarang tinggal satu anak. Iya. Iya, iya. Namanya serintik stres pisan dong. Laki perempuan. Perempuan tuh diajak kondangan lo nggak makan kue dong. Habis makannya apa? Nyorongin bangku empat, empat. Boleh. Anak gua, cucu dong. Iya, iya. Kan mantu gua di Samsar tuh. Samsar. Iya tuh, Samsar. Iya. Kan nih, kan gua mantunya nih. Iya. Samsar. Kan Samsar mertua gua. Kan Samsar kan mantunya gua. Mertuanya siapa ya? Iya. Coba akurin dong. Iya. Iya, makanya. Iya. Kan si Amsar ini kan mertuanya gua. Nah. Mantunya siapa, Dok? Si Amsar. Ya. Apanya? Apa emak? Mantu. Mantu. Iya. Jadi si Yasin apa ya? Iya. Si Yasin. Si Yasin orang lain, Dok. Lu benerin nih, benerin nih. Iya, iya. Nih, dia dengerin nih. Iya, kan iya. si Amsar nih. Si Amsar. Kan si Amsar nih mertuanya gua. Ini mantunya Oh. siapa? Amsar mertuanya gua. Amsar mantu emak. Iya, mantu. Iya, mantu gua, Dok. Iya. Punya saudara tiga. Tiga. Ya. Itu yang besan gua, Dok. Siapa? Si Kira. Oh. Itu besan gua. Iya, iya, iya. Itu yang si adanya, ada lagi adanya si Amsar tuh. Iya, iya. Si Cakar itu. Oh. Siapa, Dok? Cakar monyet kali. Ini kok bang tinggi gede suaranya. Ini dari mana sih? Gitu. Oh, begitu. Iya. Si Dakar. Oh, si Dakar. Aku Iya. si Cakar. Dia mau nanya, Ma dari mana sih? Tuh, gua dari situ. Cakar mulu. Ya dong, Iya, iya. Cucu. Emang sebenarnya mah mantu juga bilang, Mak, kalau anak saya udah pada besar, ada tanahnya, cincin kilapnya. Oh, Masa enggak deh kalau minta-minta ini, minta itu, kan gue bilangin, kan gak usah pakai mekolot, Dok. Tinggal Iya. bilangin. Benar. Iya, kalau nggak ada gua kan dia nggak tahu. Tapi Gitu, iya. Dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ada tamu lagi lah. Mana kegeplak udah habis. Udah 3 kali lebaran ke rumah emak nggak ada. Ya, di urusan apa kali gua, Tong? Iya. Emang ada apa, Tong? Atau kemarin saya ngembang ke kuburan emak belah mana? Dia mau gua mati, gitu. Woi, gua masih ada kalau dia nyari duluan gua. Kayak bongkok lu masih ketemu. Oh masih hidup? Masih hidup gua. Iya mak. Ada mak makanan mak. Emang ada makanan? Ada bikin biji ketapang, kue bool lu. Biji bool lu. Enak mak. Itu mending kalau putih, kalau hitam boolnya. Man udah pada habis, tinggal akar kelapa. Waduh, enak mak. Aduh garing akar kelapa mak. Tapi sekarang nggak ke bawah mak. Nggak ke bawah, di bawah dong. Berat. Dia udah punya. Pakai bikin gegeplak-gegeplaknya. Bikin sekilo gegeplak itu pasti kan kecomberan. Nggak makan. Mak puasa? Puasa gua. Lah bohong. Ih, puasa sampai habis. Iya. Emang kenapa lu? Bohong, mak puasa. Puasa gua. Iya. Emang kenapa, Jek? Bohong, asal ada orang bibir dilapin. Bohong. Aduh, puasa gua tolong. Nenek udah bohong lu. Mak puasa? Puasa gua. Iya. Iya. Mau apa emang lu ngasih THR? Iya, mak. Nah. Mama puasanya orang-orang buka maghrib, mama ngikutin dokter. Kan dokter bukanya jam 4, emak ikut buka. Emang gua puskesmas. Ini siapa puskesmas gua? Mak puasa? Puasa gua. Iya, iya. Itu tetangga yang di pengkolan itu. Iya kali. Iya itu tetangga emak yang di pengkolan itu. Iya. Barangkali dia mau, wow, orang kaya. Orang kaya dia? Iya. Yang benar dong. Iya, orang beli ikan bandeng aja banyak. Coba aja tanyain lagi. Dek, ada emang punya ikan bandeng? Iya, jago. Emang gua bakal sedekah dong beli ikan bandeng. Kagak mampir, mak. Emang? Orang ninggalin sampai dimakan meng separoh. Makan meng? Terus? Ntar pulang main mampir ya. Ya dah, Dek, mampir. Bandeng mah dagingnya udah habis. Dagingnya habis tuh. Tinggal tainya. Nah, enak itu. Pepe. Sama kunyit. Orang kampung mah tai bandeng sebenarnya itu isi perut ikannya. Campur nasi. Jadi kebiasaan namanya tai bandeng aja. Iya. Mampir yang ntar pulang ya, Mak. Iya, Dek, gua mampir. No, bini saya lagi nepes tainya. Enak tuh. Mampir ya. Bini saya lagi nepes tainya. Enak tuh. Buka. Emang kenapa? Kata gua tai bandeng, tai bininya. Mending dong kecaprak kalau hijau. Gurih itu. Tangkap tolol di bawah. Enak itu. Apa enaknya tai bininya dimakan gua. Emang gua ayam jago. Oh, ya. Mak, mak puasa. Puasa yang mirip gado-gado dari Mau apa emang lu nanya gua puasa? Makasih Bang Usup. Oke. Alhamdulillah, syukurillah. Kalau ada mah tambahin lagi lah. Mak puasa. Puasa. Bodo amat. Ya. Bapak Haji Janit, doain pada sehat panjang umur, orang Kampung apa dong ini gua lupa. Hah? Kampung apa? Iya. Iya. Kampung Jatimulya. Lu ngeliat anak gua dok? Hah? Si Rintik. Siapa? Si Rintik. Emang kemana? Belanja belum pulang dia. Biarin belanja. Lagi ini dok, gua kan TV gua mati. Iya. Sekarang dia lagi beli sesobok. Sesobok buat Pakai apa? TV. Ih, buat TV sesobok. Bisa apa dok? Tombong. Merah. Udah pulang belum ya? Awas lu ganti rumah gua salah lagi. Makin dong sekalian. Limbung kalian. Keren kalau angkat diambil kepala gua. Ini mau ngapain ini? Si Rintik. Hei, kopi udah bayar belum, Tong? Udah. Ah, puasa. Udah amat. Nanya puasa melulu. Nanya puasa, nanya dokter muka jempa. Coba lihat dulu. Aduh dong, mati lampu, TV mati ya. Iya gitu. TV kentut. Hei! Wet, di dalam mendem kali-kali nak nih. Anak lagi jalan aja mat begitu kepala lain. Babi pasar sore. Mirip emang. Gua ada amat itu pantatnya babi. Rumah gua koyak sih. Ini babi pasar sore. Nenek-nenek terajang babi. Babi pasar sore. Pantai kedebak-kedebak. Babi cek monyong ya. Nyampe enggak keturunin. Makan nasi goreng belum gua bungkus. Ma. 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 Budak kali mah ya. Desanya mah ada itu. Ma? Siapa ya? Ma di mana? Ih, di sini. Ma? Siapa sih? Saya. Saya siapa? Anak Ma yang bontot. Yang mana yang kurus? Yang kecil. Yang kecil? Ih, anak mama nggak ada yang kecil. Wah. Anak mama kayak bubu laut. Bubu laut? Iya. Tapi kalau bubu laut gede? Ih, gede. Kok bisa dipanggul? Ih, kadang-kadang suka dipakai kurungan ayam. Hah? Mak. Siapa? Mak di mana? Mak di rumah. Nyariin. Nyariin kemana? Di pasar. Ih, nyariin mama gampang. Kenapa? Di pangkalan beca. Masa? Ih. Emang mama ngebeca? Ih, enggak. Mama enggak ngebeca. Itu yang boleh kemarin hari Senin ngambil yayasan. Mama nungguin penumpang, cenderung. Itu dapat yayasan beli beca, Pak. Emang lu dari mana? Mak ngedengar suaranya, emaknya kemana? Ih, ada di sini. Mana? Ih. Lah, emang ini emak? Ih, emak. Ih, emak kita dari ke sana-sana. Aduh, emak. Emang ngapain ke pasar? Belanja apa? Sakit tologi. Aduh, udah diem ada. Ih, baru gonceng pulang loh. Udah kemarin nyasar 60 kali nanya kali lah. Saya nyari emak kemana-mana, katanya Pak Hajat. Bang Bentik, apa? Lu nyari emak lu, iya. Lu di sepatan gua lihat gua lagi cenderung milihin toge. Gitu mah. Iya, toge dipilihin kesel kalau. Saya bingung mah. Kenapa dong? Orang-orang malah gede-gede begini pada punya laki, saya mah kagak. Emang laki lu kemana? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mau gua gonceng pulang lu. Lah. Kok emak yang marah-marah? Dodo, emang lakinya mati? Itu katanya mati. Mati, Mak. Wah, ribut dah pulang dari ribut dah. Emang emang lah jadi orang tua belum amat sih lakinya mati. Itu yang nyari dulu ke ono ke Kalibaru, Bang. Yang nanjak itu. Heeh. Wah, ribut dah pulang ribut dah. Ini kenapa? Ah, ini lakinya mati. Iya. Iya. Iya, kenapa? Kan ini lakinya. Bukan emaknya ini. Ini kan bini gue nih. Nah. Dulu, sini. Ini ngomong-ngomong turunin dulu. Mak mau ngajak perkara sama saya, Bang. Pakai marah-marah begitu. Udah tua mah jangan suka marah-marah, Mak. Orang mendoain kalau laki anak mati supaya lurus jalannya. Emang kalau nggak digotong diem aja. Tololnya. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Keseringan mah disiram air panas lu. Si tolol. Goblok. Iya, gua ketawa. Kalau gua puyeng, tolol, kalau gua puyeng. Ya, nenek-nenek. Mak kayak Sun Gokong. Malah pelicin begitu, Mak. Nah, iya, tuh. Kayak tukang beca aja itu. Amit-amit punya laki kayak begituan mati. Ih, bagus punya laki saya mati. Kalau nggak mati menurun kayak apa laki saya ya? Oh, mati lakinya? Mati, Bang. Emang sakit apa? Mikir. Gua lagu apa? Kayak makan cabai. Emang Mbak makan mie ayam? Lagu pop dulu ya, Jess. Lagu Jess. Mbak kayak Tan Cheng Bo. Mulutnya bau. Mak. Mak, pating salah lagi. Mak, sini lah. Udah serak tolol, Jess. Ini nyampe juga kemari. Naik apa dari Tegalang? Jalan kaki. Kita kalau begitu, ya, iya. Mak, temen mak kemana ya begitu ya? Gelap, Mak. Ini bener gelap lah. Ya Allah. Alah puasa. Anak kecil buka johor mah ikut-ikutan. Ah, beri gua perih tolol, Jess. Masa orang puasa, anak kecil beli gado-gado ikut mulek. Bego. Nenek-nenek tolol. Tuh, pakailah. Gigi mah kempot begitu juga pakai. Tolol. Pegang. Mak enteng amat. Makannya apa? Makan gua kerupuk. Udah ya. Gua kampung ini susah dicariinnya. Dari rumah mah jam 7 nyampe kemari 9:30. Mak bingung gitu ya. Apalagi ke sono organ, ke sini organ. Ini lenong kemana? Mau ngapain? Pakai dong. Udah begitu aja. Waduh, jempol. Gini. Iya udah begitu. Oh iya kayak artis dong ya. Pantat monyet. Ini anak-anak pada kemana, Mak? Salah itu. Mak mau minta lagu nggak? lagu dulu. Emang mah bisa nyanyi? Di tahu bisa nyanyi mah ikut saya. Oh, ngerekam. Bukan. Apa namanya? Megang setrum. Lupain dong. Iya. Salah. Lagi duduk. Apa kata dia? Duduk. Leno. Leno. Ada. Bisa nyanyinya. Lu minta lagu apa? Kali jodoh. Bisa Mak. kan nyanyinya? Laju-laju nona perahu laju. Gampang ya. Dang dung ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya. Kecrek, kecreknya percet. Oh. Oh iya. Oh, getik. Bentuk kayak ayaman begini. Ah, Break dance, break dance. Apa tuh yang kata kayak anak muda, Pak? Mak nyanyi duluan. Iya. Jadi suara duluan baru gambang. Iya. Gambangnya bagaimana? Dang dung ding dang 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 dang. Oh. Gampang gitu, Mak. Gampang. Iya. Gampang tuh lo. Iya. Ikut mak. Joget. Aduh, mak. Makan nasi goreng udah bungkus. Ya kata si Wawan, emang emak dua pasti bikinnya satu. Udah jangan ngomong kok nggak dibagi, dibagi ketimun malu lu. Mana keras. Ai, laju-laju nona perahu laju. Dang ding dang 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 percet. Ya, gampang jangan mulut lu. Lah emang ngajarinnya begitu. Itu lagi ngajarin, gampang coba deh deh. Coba deh. Oh, ajarin tuh tukang gambang. Ya lagu susah amat. Coba deh. Lu begitu, jangan mulut lu. Kata saya mau covid emak mati. Pakai suling nggak? Ngomong. Oh, jadi satu-satu gitu. Iya. Ya sip dah. Gampang. Ai, keramat apa Pak Haji Yani? Di kali angking. Iya. Ih, tahu sih mau yang. Iya, ini sih Pak. Ini kok nih mau iya, ini beda dah. Ini dong. Iya. Ini Nah, mah itu lagu kali jodoh, mak. Itu malah cek nih kali itu. Oh, enak lah. Bareng. ini tadi satu-satu katanya. Tadi satu kayak orang celeng gua bareng. Dang dung ding dang. Oh, bareng. Bilang dong bareng. Emak ngomongnya ribet. Udah kelayangan putus begini. Ai, keramat apa Ibu Haji di kali angking? Woi, udah nyanyi. Katanya bareng. Ih, pakai nongkrong di situ bareng 3 tumpuk. Lagu nggak Oh, beres. pakai irama. Irama dong. Iya. Yang enak bilangin mak, bayar napa mak biar enak. 75, 75. Kapan naiknya bayaran? 80, 80, naik goceng ya. Ini kapan nyanyinya emak? Ai, keramat apa penonton di kali angking? Enakan nyanyi mau becak mah ya. Becak mah betul tapi oh yo. Ya, amit-amit, ini laki tukang becak. Mana bos asmara mana ya? Ih, orang lagi nukerin, mak. Ai, keramat apa bos asmara di kali angking? Sayang, sayang, sayang. Sampai nyungsep. Jimat apa bu asmara pakai? Siang malam Pak Haji Janit saya tangisi. Anak-anak pada kemana, Mak? Andi. Jangan pulang dong. Ya anak lemes aja kapan seger-segernya kali. Mati lu. Mak punya cucu bagaimana, Mak? Kata gua makan obat kagak mau. Andi, ngomong dong, pengen apa? Makan dia makan. Pikirin apa lu? Ini. Dari mana lu? Manggut. Gue bingung tolol. Aduh bingung gua kalau dia. Udah amat lah. Kali mak. Oh iya. Ya mak, lagi kurang sehat saya mak. Aduh nggak apa-apa Tom. Yang namanya tugas tetap ya mak. Iya. Ambil pisang. Ambil mak. Ambil, terima kasih ngasih pisang. Iya. Kantongin mak. Oh monyet inilah. Lumayan. Iya mak. Iya ya. Saya bersyukur sama mak. Ah. Bilangnya orang tua saya mak yang rawat saya serta adik-adik saya. Ini adek lu kemana? Ada di dalam lagi pada masak mak. Masak dulu. Habis gimana mak? Bingung sekarang mak. Aduh, saya udah besar-besar mak. Cucu mah dok, cucu gua gede-gede, cucu mah pada malu. Aduh kerja di pabrik apa ke pabrik apa? Mak. Dia yang makan, mak makan. Emang baru pulang. Pulang dari mana? Habis pulang sekolah. Sekolah di mana? Dulu bang mau duit. Nih lu nih, gua udah pada besar ya. Aduh kerja, bantu emak. Kerja neng, gaji goceng juga nggak apa-apa. Ini, apa goceng seminggu udah. Habisan ongkos. Apa mau? Iya cucu semua ini. Nih, ini antar ini. Merah nih, Mak baju. Nih yang ini antar ini. Di jalan lu banting nih. Iya mak. Iya. Sebenarnya Wandi pengen ngomong sama mak. Ngomong apa Tom? Adik-adik saya udah pada besar. Betul. Sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih sama emak. Iya. Hilangnya orang tua saya, emak yang ngerawat saya, Iya. ngerawat adik-adik saya. Betul. Sebenarnya saya pengen usaha tapi saya nggak ada kemampuan, mak. Benar. Sekolah juga cuma tamatan SD. Iya. Bingung jadinya, mak. Sekarang begini Wandi. Iya, Mak mak. juga ada denger lagi bapak lu hidup. Mak, Ah, kalau anak saya udah pada gede atau pada besar, ada tanahnya di Cingkilap, di Serang. Di siapa, mak? Cingkilap. Cincin kilap. Iya, cincin lu. Maksudnya gimana? Saya belum paham, mak. Kan bapak lu kan ninggal nih. Kan Betul. gua yang ngurusin dari kecil. Iya. Kata bapak lu, mak, kalau anak saya udah pada besar, ada pertaruhannya tanah. Berapa meter, mak? Itu mah berapa meter gua nggak tahu. Ya, kata dia mah, Oh, cuma amanat. mana-mana tuh 1000 meter rasanya, mak. Waktu orang tua saya masih hidup, Iya. berpesan kepada emak, Ah. bila mana saya pendek umur, Iya. mungkin saya punya anak, Iya. ya tolong dikasih informasi bahwa saya punya taruhan, begitu, Mak. Benar. Nah, Mak, apa-apa, Mak. Ah. Itu si Wandi habis makan mie locok suaranya begitu, Mak ya? Lagi Lagi kurang sehat, saya mah lagi batuk. Enggak. Saya nggak ngelep. Lagi Iya, batuk. Wandi. Iya begini, Mak. Ah. Kalau seandainya memang itu ada sedikit taruhan buat orang tua saya dan saya berta adik-adik saya, Iya dong. paling tidak saya punya usaha, saya pinta duitnya, Ah, dibagi saya juga buat usaha, juga buat ngempanin emak, juga adik-adik saya ya, Mak. atuh gua pengusaha, nggak pengusaha itu gimana? Iya, cuman saya sekarang lagi begini, mungkin adik saya nanti bisa ngomong ya, Mak. Iya. Iya, bisa perwakilan ya, Mak ya. Bang kalau dapat beliin buat ini ya. Iya, saya coba ya, Mak. Nggak bisa beliin TV. Ya udah, Mak. Kalau memang emak demikian, tolong anterin saya ke rumah Encing ya, Mak. Nanti saya sama adik-adik saya yang bicara ya. Ya. Iya, lu di rumah dah. Iya, ntar mau ojek. Ya dah. Iya, ntar paling paling gua beliin dah. Ya, Mak. Iya, Pak Wali. Pak Wali gua beliinnya. Ya. Saya doanan ya. Aduh. Udah nyampe apa belum? Ini tahu nih rumahnya lain. Kenapa, Mak? Dulu rumahnya kebaya. Ini bagus, Mak. Ini Mak, gua ada mobilnya no. Gua nanya si Dodo nih. Ya, Mak. Ini udah. Ini rumahnya. Ini kata dia. Benar dah ini rumah si Kila. Iya. Iya, gua mah besan ke dia. Udah haji. Udah haji. Aduh. Haji. Assalamualaikum. Salam. Saya ada tamu. Yang nanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya besannya. Bodo amat. Salah kali, Dodo, salah kali dah gua. Pembantunya itu. Oh, pembantu. Emang udah punya pembantu? Iya, orang Tegal Kunir. Oh, orang Tegal Kunir. Dulu mah nggak ada, Do. Assalamualaikum. Salam, berisik. Ada tamu, Je. Oh, ini. Ini bujangnya, Do. Iya, ini. Aduh, nggak kupingnya takut, Do. Kita kayak lagi nyari umpan. Ada apa, Bapak? Pakai kain kayak begini. Ini siapa namanya, Dek? Bapak nanya saya. Di bapak. Perempuan saya. Oh, perempuan? Ya. Mana tetenya? Nih, di bawah. Kok nggak taruh di atas? Hup, saya dorong. Hup. Oh, jadi di bawah? Iya, laki saya aja, tinggal saya begini aja. Pantes lakinya ninggal karena tetenya gede sebelah. Muka buruk. Mau benar perempuan? Iya. Kok matanya ada empat? Rata-rata. Siapa namanya? Mas Hami. Oh, bohong. Iya. Kemarin saya main ke Tegal Angus. Nama mah bukan Mas Aman. Emang Mas Aman? Bukan. Siapa? Uta. Ya. Ini ada apa? Ya sama ini. Ini wong edan iki. Makan apa? Ini ribet ngomong. Wong Tegal Angus ki. Ih, bencong gila ini. Kok mau dapat bawa kemari? Hah? Bawa kemari. Tahu ikut-ikutan. Saya begini. Ini Mas siapa namanya? Mas Aman. Mas Aman. Ini adek. Oh, saya pembantu di sini. Oh, pembantunya. Iya. Iya, karena saya kemari bawa cucu-cucu saya. Ah. Ini keponakannya si Haji, tadi Haji Kirap. Kan udah Haji Haji kan? Iya benar. Iya, si Dodo juga sama nggak tahu Pak. Aduh, bagaimana mau tahu orang nggak dikasih tahu? Iya. Saya juga nggak tahu kalau mau tukang becak kan mah ngomong sendiri sama saya. Iya. Bu, benar kan tukang becak? Udah jangan ngomong malu sih. Jadi mah ada perlu. Iya. Sama Pak Haji Kilap. Iya. Kebetulan orangnya ada mak. Ada nih ponakannya. Oh, ini ponakan semua. Ini anak si Amsar, abangnya si Haji. Oh, anak si Amsar. Iya. Nanti gua ya mungut. Itu si Amsar apa masih saudara sama Amsir? Itu iparan. Coba panggil Pak Haji kalau nggak Bu Haji. Gue turun-turun atasnya soek. Ngomong apa ke bocah di beling di pangan. Emang udah lemping. Udah lemping. Jadi begini, Mak. Iya. Kebetulan Pak Haji lagi istirahat. Oh, dia biasanya ini ada manusia jadi-jadian. Monggo bongko. Ada nenek-nenek. Besannya bapak. Kok matanya ada empat, Mak? Ini bukannya makan lato-lato. Mak Haji ada? Ini sakit, Mak. Lagi kurang sehat. Aku bawa. Aku sakitnya bawa ke dukun kemana? Sakit ke dukun. Ini mah dia kena asam beca, Mak. Dan urat masih. Asam beca. Nih, yang bener nih. Kurang sehat. Iya. Si Wandi, ini si Wandi. Si Wandi, ini si Mama. Ini kok mukanya beda-beda, Mak ya? Ya, beda. Dia perempuan laki samain. Enggak, anak kesana beda-beda. Mak juga mukanya beda, Mak. Muka Mak kayak permen karet. Bukan permen karet, goplak. Saya panggil lah Mas Haji. Pak Haji. Ada perlu gitu. Ada tamu, Pak Haji. Lirik. Orang kaya bagi di jalan. Umi sih beli. Udah nanya. Orang budak gitu luar. Ada siapa? Orang. Mama orang. Ketawa mulu rem dada. Mak bir mah kayak empot ayam. Ada siapa? Besan. Saya San. Oh, bebek besan. Bukan bebek bagong. Tumben. Iya, ada perlu. Oh, sini juga. Ini besan gua. Ini dia salah bawa muka. Sama siapa kemari bebek besan? Kalinya mau pesta kali. Ntar saya beliin kacang 2 kintal. Aduh kamu. Begini saya ada. Aduh begini. Tanggal berapa besan? Bukan begini. Jadi gua iya. Mau perlu perlu. Ya, kita kalau bebesan mah jangan sampai putus air di kali sama saudara mah jangan. Atuh iya kalau di gelas sama gelas mah putus sama air juga. Iya. Putus di kali bukan bendung ya. Masih nyari kepiting. Jangan lempang besan. Oh. Ini begini besan. Ada apa? Iya kan jenak. Kan abangnya Amsar kan abangnya si Haji. Oh iya. Ada urusan gitu. Oh. Ya, ngawinin kali. Bukan ngawinin nih, dengerin lu deh. Gua gayeng lu deh. Ini begini besan. Nih ya, si Wandi kan ke istri, si Mama. Kenapa? Si Wandi sakit mata? Enggak tuh. Wandi. Ini anak. Kayaknya ketuanya nih yang. Tuh, Ji, tuh kan. Nih, ponakan besan ya cucu saya. Lu udah gede-gede amat, Nong. Ini berani nih saya, Ji. Makanya kalau pan 4 kinto, 4 kinto. Jadi lu ngikutin nenek-nenek sialan. Jadi pada menjadi apa sih? Jangan nenek. Nih nggak ada sama mati Ji, kayak Haji. Ada anak nengok mah lebaran. Beli mbak celana sepotong baju sepotong boro-boro Ji. Nih nggak ada ini nggak make. Kan saya kirimin sama kiriman. Ini kiriman aja jalan yang sana. Jalan ke orang bening. Emang kiriman kemana? Kalau kuning. Kali ini ada gambar apa? Kadang datang besan seduh-seduh kayu luar. Gak ada torowi sana. Sama apa? Ini kali ada kopi ini kali. Ya tanggal berapa? Hah? Bebesanannya. Bukan bebesanan nih. Ini yang jaga biasa aja ini. Ya saya mah orang bebek besan namanya. Nih begini besan. Dengerin ya gua tabok dulu. Atau saya mah ngerumasak, emak ngerasa keutangan besan. Bukan ngerasa besan. Si Wandi ini si Siri ngumin anu apa minjem duit. Oh. Bakal bikin counter ya. Counter dia mah apa yang mau kian kezia dan mau kian. Oh, siapa? Ini yang lupa gua. Mama. Oh. Mai. Nggak kerja lu. Sekolah. Kelas berapa? Itu yang nebus. Yang biayain siapa? Aduh, gua wajib gua, bukan lu. Nanya lagi dia pantas nih. Ini bacotnya nih lewer. Ya wajar yang cucu gua keponakan lu. Kadang sampai capek minum kopi, minumin. Mana si Suri? Siapa namanya? Si Suri, si Suri, si Suri. Si Seri apa si Suri? Aja geblak nih gua. Lu nyampe rasanya ke Mekah kan gua mah. Sampai ke Blok M pulang lagi. Tolol si Haji, jadi di Mekah bagaimana? Yang penting onta ya. Gambar onta kerja onta. Kenapa balik lagi gua milih-milih? Kutub-kutub Romani. Segitu-gitunya ya. Ala Indonesia Madani. Nyampe sono. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Segitu-gitunya. Diajak Mekah bagaimana rame kagak tahu. Hasan Husain. Biasa tuh kan. Ibnu Ali wal Fatimah. Siti Fatimah tukang indul bibi Rasulullah. Mudah-mudahan banyak sinar terang. Kenapa? Matinya diterima di sisi api neraka. Waduh, ini udah sama sini sama. Saya juga sama bareng sih berdua. Ada apa bebek besan? Iya. Kalau mati kelapa ki ada besan gua. Kalau mana doyan apa? Enggak. Iya. Kita mah doyan gegeplak. Oh. Iya, ada dodol dari tanah merah mau. Lu nggak sanggup. Lu ngomongnya. Iya. Kalau nggak ada gua nggak beres. Dodol dari tanda merah mau. Iya. Emang tinggal itu doang. Ya ada apa dong? Cing, udah Cing, jangan ngelaga-laga molot. Iya. Iya, gua juga sebenarnya iya nyesel bebesanan sama dia. Iya, mending minjam dikit. Lah kemarin beras 3 liter. Bagi yang lagi gua mana perlu nanamu kalau dikasih. Ma, udah, Ma. Iya lagi, yang bener aja ngalur gua lu. Kalau ngomong suka bener. Udah, Ma, udah. Ada apa, no? Begini, Cing. Kan Neng sekolah bentar lagi lulus. Belum nembus ijazah. Oh. Jadi Neng pengen minjem duit. Minjem duit? Iya, buat bayar ijazah. Terus habis itu Neng pada mau buka usaha sama Abang Wandi. Abang lu udah dibawa ke dokter nih. Sakitnya berat ini kelihatan. Si Wandi. Jadi lu mau pada emang lu kagak dagang? Dari mana modalnya nggak punya, Cing. Ini aja saya lagi kurang sehat, Cing. Saya mau kemarin nggak punya uang, apa kata adik saya? Begini, kalau orang mau usaha mah jangan pakai kudu gede. Lu kan tinggal di kampung, nih adek lu suruh mundur genjer kampung. Lu jungjung, lu jualin seikat 2.000 mah laku pada tolol, pada goblok. Ji, ngomong yang bener, Ji. Nih gua yang ngurusin pernah nyuruh dagang kangkung ke kampung. Kenapa? Nenek apa urusannya nih? Cucu gua keponakan lu. Jadi orang tahu mau apa lain. Aduh, bakal mama ini orang lain tahu. Kan bagaimana orang ya orang tahu mau apa lain. Disebut amat ke sana. Iya, orang lain mau apa? Terbalik. Naruhnya saya salah, Mak. Orang tahu mau apa lain. Iya. Udah. Lu dagang ya. Lu kalau ada nangka, lu irisin nangka, lu keteng ke pasar jadi duit. Tuh, bener. Iya. Tapi dia junjung genjer kampung yang malu kan bukannya gua. Iya. Gua anak si Adi. Iya. Lah kan saya mah jauh, Mak. Emak yang dekat yang jelek emak. Gua udah tua, bener jelek. Iya, nggak dibuat juga udah jelek. Bener, Ji. Gua mah begini, nggak panjang nggak lebar. Pokoknya Mak Adi. Kalau si Wandi si Siri mama udah besar, ada punya tanah 1.000 meter. Di mana? Mantu gua si Amsar. Di mana mantu? Di Kilap. Kan dulu belum jadi haji. Wah, nenek-nenek kesurupan dah sini. Coba ambilin kopi pahit nih. Atuh, di mana tanahnya si Amsar, abang saya? Di mana yang penting ngandung ngomong begitu. Di Bangkata. Iya. Bukti mana? Iya, suratnya dong, surat tanah dah. Waktu dia sakit berobat nginjem sama saya. 4 kali nginjem. Tapi 4 kali nginjem. Nggak seberapa. Itu nginjem. Iya. 15 sama 17. 15 jadi 17 tidak lebih. Potong aja di situ. Iya. Berapa sisanya? Iya. Yang pertama minjem 15. Iya. Minjem lagi 17. Jadinya 312. Iya. Potong di sini berapa tanahnya, San? Tapi jumlah jamble udah habis. Jumlah jamble aja deh. Itu aja sisanya. Semeter berapa duit? Iya. Sisanya ada 30. Baik, Pak. Emak orang luar. Tapi cucu gua ponakan lagi. Orang tahu mau apa lebih. Iya, nyebutin gua lu. Ada anak, lebaran mah, nyalinin ke cucu. Iya. Siapa yang bagus kan lu, Ji? Oh, siapa? Tapi adanya di mana si Wandi sama si Mama? Kan lu punya mobil, punya apa? Cuy, mobil apa? Mau ngapain saya beli bensin rugi-rugiin? Sekarang banyak apa namanya yang dikirim? Apa garet? Garet. Grab. Orang Grab garet. Ah iya. Iya no. Iya iya. Oh gantinya? Warisan bapak lu. Bapak lu udah habis waktu matanya diantuk tawon berobat. Alah nggak berapa minta 7,5 juta. Itu 15. Pada tadi lebihnya kan lebihnya kan lebihnya. Iya berapa? Semua. Ada surat tanah serepek serep apa tuh? Ya surat serepek kesiri dekat. Itu saya udah balik nama saya mak. Tapi saudaranya, iya. Ibunya, anaknya, suruh tanda tangan. Sandi ini jangan macam-macam, San. Apa? Bagilah dia. Kalau lu anak yatim berbagi hukum kurma. Ini Mulut-mulut gua. Mendingan hukum belimbing sekalian. Mulut-mulut gua. Wadi, jadi lu nggak usah, nggak kemana sama ade lu. Ade lu sudah pada dewasa. Iya. Ya. Lu belajar usaha. Jangan orang selalu ngarepin yang nginjem, jangan diturutin sama kolot lu. Bener itu. Iya. Mana gua cari kerja mati, kan gua mati. Enggak. Ngirotin gua. Nenek-nenek nasehatin gua. Mertua gua jangan nasehatin gua tabokin. Boleh lu nabokin gua lu. Gungkor mak lu. Nek, ini kan anak keponaan saya. Iya, tapi wajar lu pelajari, gua kasih modal. Iya. Kalau udah modalnya tinggi, kan lu juga. Modal juga kudu ada mamula. Iya, mamulanya injemin. Kalau injemin tanahnya lu bagi. Kalau orang injemin kudu ada borak. Ya ini tanah lu potong berapa? Mana Misalnya. tanahnya? Nih yang ini. Yang mana? Ujung pelampang. Wajib minjem dulu, wajib minjem. Ke wajib Janip minjem dulu. Udah mah pulang aja ajak ini anak-anak. Gua bisa pulang, tapi keponakan lu. Lu ada di sini. Saya nggak mau minjemin si Wandi. Nenek-nenek jorok tuh bangsa sialan. Ya bebek desa nerjada. Ya no. Sertifikat udah nama encing. Ya, sebab waktu itu bapak lu terakhir minjem 17. Iya, minjem lagi 15. Jadi jumlahnya udah habis. Berapa itu jadi? Iya, Sudah saya habis. Berasa. Ini anak disuntik mati. Kalau memang Iya. tolong Iya. Tolong. sertifikat. Lo ini hari, mendingan lu pulang. Ya. Bener itu, Mak. Bener. Bener mana? Lemah jangan begitu. Emang? Makan punya pohon banyak, pohon nangka banyak. Iya. Ya, kalau udah berbuah suruh anak mangeteng. Jangan, dia mah gua ngeteng dulu, mendingan punya kecil gede begini. Gua gable. Ya gua nggak mundur. Ya. Apa nggak nanjak ditumpahin. Ya, kabak mundur. Ya, ini aja kabak mundur. Saya orang baik-baik. Alah, baik-baik yang dibagi di tanah. Iya. Cara malah. Saya banyak ngamal sisanan-sisanin. Ngamal apa? Ngamal. Ngamal goceng ngerung aja juga besok dia kemari lagi. Iya, Tanya apa yang begini? Ya. Begini. Lu nggak usah ngomong masalah warisan bapak lu. Kalau mau minta-minta, mau minjem-minjem. Tapi kalau lu ngomongin warisan. Saya ini sudah nggak punya. Bang, saya dari kecil belum pernah gebuk kelapa besan berani gebuk kan? Ini darah daging saya, anak amsar abang saya. Bisa jadi saya gebuk karena dia keluar. Wajar dia punya bapaknya tanah. Bagilah, bagi. Nggak bisa. Saya kalau bukan kebenaran saya nggak mau nunjukin tanah. Kalau tung meritung udah nggak ada apa-apanya amsar. Nggak mungkin, nggak mungkin. Di bank 35 aja ada lebihnya. Jadi, lu ladenin, lu ladenin. Udah, si Haji, gua mau kebenaran karena cucu gua. Masalah tanah saya juga nggak tahu. Iya, iya. Apalagi saya masih sebagai pembantu. Bener kan si dia malu malu. Urusan tanah itu keluarga emak sama Pak Haji. Gua mah sebenarnya mah. Gua makan tangan gua ini suturu. Kena suturu. turuk. Parani nenek sama itu nenek-nenek sialan. Ini bapak seturuk dong. Dia bilangin nenek-nenek itu. Ya bapak haji seturuk. Waduh, tukang beca bergaya. Mak, tulungin mak. Besan mak kena penyakit seturuk. Aduh. Minum. Ambilin minum. Udah masak orang tamaha begini. Hah? Ini di darat masih hidup. Tadi di sana di mati. Udah meninggal. Ha? Api udah mudak ini api. Obati mulai. Wandi, aduh, pegang tuh goloknya. Ini tangannya begini, Mas. Oh, ini jam 5 ntar ngorek nih. Ada pulang yang ngorek tangannya begini. Ini tangan saya benerin, jangan begini. Ntar jam 5 baru baik, pendemin. Obatin, Mas. Aduh, goloknya diambil ini bengkok ke sini. Jam 5 makanya jangan rasa ngorek nih. Aduh, udah lobang lagi. Aduh, Ma. Aduh, obatin, Ma. Ya, bismillah. Aduh. Nggak gua tabok. Ininya kemana kan nggak ada. Darah 280. Mana anaknya? Minum ini. Ini gampang. Mama. Aduh, nenek. Obatin, Nek. Aduh. Aduh, Mas, keturuk. Aduh. Aduh, Ma. Ma, aduh. Iya. Tung keripit, wah. Tulang daging kejepit, wah. Kayak sampai segitu dia manju. Gua kayak ini aja ya, penyanyi rock. Oh, Ma, tadi saya kemana? Lu tangan lu tadi begini. Saya pergi kemana? Aduh, bohong. Duduk pergi kemana? Tadi saya ingat saya ngambil senjata tajam. Oh, lu tadi mau bacok si Wandi. Saya mau matiin. Nggak bisa, anak yatim. Wandi. Wandi. Cing minta maaf, Wandi. Cing minta maaf, bebek besan. Ya, sebet bagong ini. Apa-apa ya. Ayah minta maaf, bebek besan. Saya maafin, besan. Yang penting si Wandi ini bagi modal. Berapa sisanya. Kenakan dia ntar lagi punya istri bagaimana ngempanisan. Saya mau cerita sama emak. Boleh. Pada waktu saya masih pada muda bertiga. Betul. Saudara lelaki semua. Benar. Kalau tidur di tempat tidur berantem saya. Betul, kasih punya mah. Emang ada bagian dia Amsar 1000. Dari tadi aja lu Besan. Ada bagiannya si Dakar 1000. Itu saya ambil semua. Jangan. Saya kepengen jadi orang terkenal. Tapi tetap habis. Dan ini mau dibagi mah 3 orang itu mau ke cucu ke anaknya. Mau habis syukur silakan udah dibagi. Lu juga tenang di sono minta lu tenang. Saya minta maaf. Maafin. Sekarang bagi dah. Begini, lu kaya saja. Adek lu mana? Udah di belakang. Suri, siapa? Suri. Iya. Iya. Oh, si Suri di dalam. Begini, Nong. Memang bagian bapak lu ada 1000 tapi lu bagi 3 ya. Nenek-nenek lu bagi 2 meter. Emang gua mati. Lonjong nih. Ayo kita ke desa. Ayo kita ke desa. Ayo kita berangkat ke desa. Baiklah para hadirin sekalian, Sampai di sini cerita Inong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, Grup Ledeng Sinar Terang selamat. Kami bertiga menolak.